Son limau. Sisas kachin kakelata olemen liman lepin le eo. Murin mapukach sarawila pelat eo en men susa puyawi. Sisas kach talang Jerusalem. Eri nan Jerusalem liman wani sip mie lepin le eo me pelang limau kabil pene. Me atanki Bethesda ni masen en Ibru. Me sumau chocho kin wanon nan pelang pukach me maskun me sikalakal o bil me machor. Israel kinawiyawi papilo en mukitata. Pweki agayan so chon langan kauno kin kachtitong nin lepin leo o kamakitata. Eri ni anso me lepin leo pan mukitata. Memen me chiyang tilala mas. Yei me pan maula sang sangan so mau me miere. Ole men miya wasaw. Me wiya so mau ko sondar silisak walu. Ni sisa sa kachin nasa niyata olo. O mangyata me ewanon kier wasaw an so rey e ap kachin nasa niyo. Yatuwe. Kasocha men kelailta? All so mawo ap sapem tachowan. Maing. Socha ni aramas mech me panwaya duwang nan lepin leo ni anso me akin makitata. Pani aikin koko tiway emen kin chiyang lamoy. Sisas ap nasa niyong. Uta alakyaman o kokoway. Ni anso woche olo kelailta e ap alakyeo kokola. Mech wiyawiyar ni ranen sapat eo. Men susako rindayang ol makelailtaro. Ranwach ranen sapat. O uwang achail kosonet ka enwa kiyomon. E ap sapangkin Israel. Ol makachin kakelayetao me masaniyong ye. Alakiyomon kawakokowe. Israel ap kalalapak. Me masaniyanguk ka en alakiyomon o kokowe. Amakelailtaro sese Pweki sisas kachlasanger wasaw pweki wasaw etokonlar. Katakate o sisas ap kachin masaniyata olo nanchentas tarawyo. E ap masaniyong. Kilang kakelailtar. Kater pureng uyatip. Pwemes wat sang mech te bandalonguk. Olo ap koyela o intayang mensusko. Me sisas me kakelata. Yei karapewech makarata men susako archapiata kaloka sises. Pweki kachin kakelata olo ni ranen sabat. Eri sises ap kachin masaniyong rail. Semeikin kachin tatok an so karas. O bilngay utan tan tatok. Yei masan wech makarayong men susako arnan chiyong reen kamela sises. Kaiten pweki kachin kawela kosonet en sabatche. Apil pweki masani meteneseme coach o katarakyong. Manaman en sapwelmen kocho. Sisas ap kachin masani yung rail. Iintayang kumail ni melel. Sapwelmeo socho kinuya mekoch ni pain kosonti. Pwe me ekin kilang mesamo kin kachin wuya. Iche me ekin wuya. Pwe mesamo kin kachin wuya. Yei mesapwelmeo pil kin wuya. Pweki samo kachin lalala sapwelmeo. Akin kachin kasalayang mekaras me pain kin kachin wuya. Eri, etan kachin kasalayang wuyakan. Melabasang mechkan po en wuya. O kumail karas pan purya maikila. Pweki tuwan samo, akin kachin kaprata me melarakan o kamaurayla. Ituan sapwel meo pilkin kachkiyang nor iraikan me kachin kuburke. Soche emen me samo kachin katikata. Pweki kachkiyong sapwel meo manaman unsak en kateik. Po aramas karas en waon kisapwel meo tuweche aray pilwaon kisam. Memen me soche waon kisapwel meo. Bil soche waon kisamo me paranator sapwel meo. Iintayong kumail ni melel. Memen me kinrong ipatak. O poson me kachin kataryeto. Yei me an kimor sochuk. Soche pan lalong kateik. Pweki palasanger mela lalong nor. Iintayang kumail ni melel. Ansto weo pang koto. Eri eleler me melarakan. Tan rongata ngilen sabwel men kocho. O iraikan me rongatar tan norta. Pweki tuwan sam me chepin mor. Ituan kachkiyong sabwel meo en wuya chepin mor. O epil kachkiyong sabwel meo manaman po en wuya katik
puegi ine naranas. Kumail ter puryamoy kimapukach, puegi anso eo pan koto me irai koras me mimin anso kan pan rong kapichie. Ora pan pitoisang na narail kan. Ame wiya mau kan pan yasatang nor. Ame wiya swat kan pan yasatang katek. Katetepen sises. Isocha kakuya mea koch ni pain e kosanti. Poi ikin wiya katek nintuan me koch kachin masani yong ye. Eri, e katek me pung, pueki isocha kim rapak pain in sene, ap kupuran I me kachin katarye toro. Ma ipan katete tuan pain ngay, me kan me inta, socha pan utan wiya men katete melel. Ap miye emen me kin katete ye. O yese me kan merkin kosayaki tuan ngay me melel. Kumail katar langer son no mail son kair kan, iyer katete tar tuan me melelo. Kaiten po iyan utanan ki kateten aranas, hiintacha mapukach po kumailan maurkila. Son raseng lamp eo mekin umpumpul o maramarain. O kumailkin men peren ki e marain an sokis. Ap miya katete pey me laut sang katete kan me son wiyatar. Pue kitatok kan me ikin wiya o tatok kan me samay kachin moitong ya iyan wiya. Me pukachi katete pey me kin kasaleta me samo me kachin kataryeto. O samay me kachin kataryeto, pein ipil kachin katete yar tuan ngay. Kumail socha man rong kapichie, o socha man kilang silangi. O sapal me masan kan socha kin kach lalamail, puegi amail socha poson I me kachin katarato. Kumail kin sukul ki puk sarawi, puegi amail lemeleme, me kumail pantiar me ursochik sang lale. A puk sarawi kin katete tuan ngay. A kumail kang kotong ye, po kumail elan kumur. Isocha rape aki wawi sang ren aranasakan. Apui wewe ki tuan kumail. Iesa me socha amail limpa kong coach nan mong yung umail kan. Iko kito ni manamanen semi. Ap kumail socha kasamoye. Ani emen epan ko kito ni pain ete kumail kin kasamo. Kumail kin anana kaping sang pain nan pungamail. Ap kumail socha song en rapaki kaping sang ren coach. Eri, yatuan amail kakposon ye. Kumail ter lemeleme, me itan katipay kumail ren sano. Mia emen me pan katipay kumail, yei I Moses, me kumail kin kaparaporki. Ma kumail utan kamelele Moses, kumail pilpan poson ye, pueki I me inchimiti yertuan ngay. A pueki amail soch kamelele e masen kan, yatuan amail pan kakamelele e tatakan.